Волонтёр Полина Ефремова да «Боевое братствоын» водзмӧстчысь десантник Александр Бала вайисны передӧвӧйӧ гуманитарнӧй отсӧг, мый чукӧртісны Комиын олысьяс да Ухтаса ветеранъяслӧн ӧтмунӧм. Кык машина, паськӧм, медикаментъяс, сёян, пач, газ баллонъяс да мукӧд уна коланатор. Ещё раз всем привет. Мы нашли наших троицких. Полина Ефремовалӧн передӧвӧйӧ тайӧ коймӧд нин командировка. Быдпӧръя нуӧ боечьяслы тоннаысь унджык гуманитарнӧй груз. Жили люди, не тужили. И вот тебе жизнь как будто оборвалась. Миян разведчикъяслы воисны пачьяс, биару баллонъяс. Ӧд водзын кузь тӧв, тайӧ приборъяс медъёна ковмасны. Ребята просят печки для зимы. Вот такой, вот такие, говорят, очень удобные. Да, с дровами тут. С дровами тут беда бедой. Водзӧ сувтлісны Луганскын, военнӧй госпитальын. Тані куйлӧны Комиысь ранитчӧм боечьяс. Налы вайисны медикаментъяс, кӧстыль да паськӧм. Спасибо всем огромное за помощь, которую вы оказываете для ребят. Реально здесь всё надо, всё надо. Почему я всегда прошу и костыли, и палочки, ребятки, одежду, потому что они приезжают сюда, а их полностью раздевают, как говорится, всё в крови, а получается так, что одеть нечего. Хотим сказать слова благодарности жителям Троицко-Печорского района, самого Троицко-Печорска и всем жителям Республики Коми, кто оказывал помощь нашим бойцам. Спасибо вам большое. Ух ты. Ребята, ещё хотелось бы также благодарности слова передать Республике Коми, городу Печоры. Всем землякам привет. Республике тоже привет всем. Землякам моим. Ребята, мы держимся. Передӧвӧйӧ воисны кык выль машина. Ӧти УАЗ ыстіс Мылдінысь Дадыбаевъяслӧн семья, мӧдсӧ Ухтаысь Афганистанса ветеранъяс сӧвет. Нарутули покрасили, что могли, сделали. Вот. Сейчас мы передаём её Юре. Она будет работать. Танкистъяслы Ниваыс вывті ёна коліс, мед запчастьяс новлӧдлыны. Уджыс уна, шойччыны шоча артмылӧ, орччӧн пыргӧ на ёртъяс. Вот так они балуются, играются с котёнком. Скажи, как котёнка зовут? Кот Баха. Баха, потому что он с Бахмута. Витязь отрядын Комиысь 80 боеч. На ордӧдз ни ӧтчыд эз на воӧдчы гуманитарнӧй груз. Гортысь чолӧм тайӧ зонъяслы лоис виччысьтӧмӧн да сэтшӧм шудаӧн. Вот это встреча. Хорошая встреча. Вот, вот, вот. Наконец-то. Молодцы. Молодцы. Комиысь боечьяс нуӧдӧны служба ЛНР да ДНР-ын 16 местаын. Быдлаын волонтёръясӧс паныдалісны зэв пӧся да кӧсйысисны бергӧдчыны гортас вермӧмӧн. Привет Республике Коми, городу Сыктывкару и всем другим землякам. Передаю привет моей любимой теще, посёлок Русаново, Троицко-Печорского района. Рудику привет хочу передать. И всей семье. У нас всё хорошо. Держимся. Спасибо большое девочкам, которые шили маскировочные сети с Выльгорта и с Сыктывкара. Огромное спасибо вам за поддержку. Спасибо тому, кто делает вот такие приятные вещички. Это, безусловно, будет украшением наших бронежилетов. С ними нам будет теплее, потому что мы вашу заботу ощущаем на себе. Рочму Валерию спасибо большое за рыбу с Усть-Цильмы. Спасибо большое. Коми Республике респект. Скоро будем. Тайӧ гуманитарнӧй груз чукӧртіс став республика. Волонтёръяс аттьӧалӧны отсӧгысь юралысьӧс, правительство, военком, ветеранъясӧс да регионса «Боевое братство» петкӧдлысьясӧс. Большое спасибо всем жителям, кто неравнодушный, передаёт ребятам вон целыми фурами. Им очень нужно. Спасибо Ухтинскому боевому братству. Волонтёръяс заводитісны нин чукӧртны выль гуманитарнӧй кыптас. Тайӧысь ёна колӧны биару баллонъяс да нательнӧй паськӧм. Ноябрын став чукӧртӧмыс мӧдӧдчас передӧвӧйӧ. Спасибо. Давайте, счастливо! Павел Королёв, «Юрган» телеканал.